Kamuzu Palace kulilongwe yaonongeka nditu kuonongekeratu kupa kwa mazina ukati uone muntu ndukumva isimachitisha manyazi zomvesa chisoni. Kamuzu Palace, a protected area, aliyese sangaloweko pamakhala 24 hours or 24-hour guard regarding the place. Koma kukhala si choncho. I've never seen this in my life. Even kwa America antu amachitana hand over umasizi khala ngati zimene taziona kuno kumalawi choyamba mbiri yathu. Ndeno ndikupempha police inspector general amene mwangolowa kumene Ruhanga, can you take an action quickly? Those people should be arrested, brought to book to account for their actions, and let the arm of the law at least deal with them. Musachedwe ayi ndiponso anthu onse muwatenge kuti alipire ma expenses wonse amene aonongeka ku State House, alipire mazi, alipire china chilichonse alipire. Ngati sizitero yaende kuti will do something terrible to them. Koma Inspector General Police chonde mwamange anthuwo, bring them to book and let them face the law. Chifukwa si bwino kuononga State House like that. Tose timalepera, sindi kuti woka amene alepera. Professor Peter Mutharika analepera 2020 sana siye zizonse kunali bwino clean. Tose timalepera. Dr. Banda analepera koma sana ononge State House like that. And ndani wina Joyce Banda analepera koma sana ononge State House like that. Ndeno Zachilendo Ruhanga, Inspector General Police chonde gwirani ntchito yanu apa anoweruka is supposed to forward message achaima for operations. Tatenga nipo mbali apa tatenga nipo mbali quickly. Anthu awa should be taken. Aliyesa amene makhala ku State House maina awo tili nawo, aliyesa mwabwerese akakonze nyumba za kuyuza ma expenses awo. Ngati alibe ujene drama mugulise all properties awo and yosa akhale mndende kuti pakhale phunziro. We should not be afraid just because nyumba ijanamangira u Central Region. Central Region is Malawi. Malawi cannot be Malawi without Central Region, cannot be Malawi without Northern Region, cannot be Malawi without Eastern Region and Southern Region. In the tossing Malawi, a proper action must be taken. And this also must be shown to my head of states in the SADC region. Kudu kumaravi, kulilongwe, Kamuzu Parish, zinapangika ndi east. Pamena police analipa gate, kumaonerera zinthu zimene zimaonongekera. Former Inspector General Police must be brought to book, must be taken to account for that. The Deputy Mwanga must be taken to account for that. Mapensioner wonse akhale seized kuti tikonzere mauje na wanagwira ntchito ya chabe asalandireso ndrama ina iliyonse paka kufa kwawo ya boma. Ndrama zonsezo tikonzere Kamuzu Palace kuti chimene aononga aina akhale phunziro kuti in future pasakhale zimene zozo. Amtarika, a professor chonde, take an action on this, and we need an action now. No delay for this, because this is too much. Vandalizing State House like that, kupaka nditu bibi all over. No. That should be not. That shouldn't be entertained. Chonde. Anthu ife timapemphera. Ndikupemphera kwathu kukhale ngati kumene kuko. Ayi nditu. Ayi. Anangwenda kamodzi kungo waruluka pa stage okuti president waruluka wa DBB ananyamuka kamodzi
Nkungo yenda te. Kuzungu ele isho. Nkukala basi. Nde chakwe adenda kuli ni. Chakwe. Chakwe ru paka mpeno rangu chakula mwezi mmoja adenda kararu paka sungwa. Nsokoleri. Anga fumpasa. Ribuze neno buro simungolokota namba kale. Omandukuza agibo inandi kuze. Abita kurira votele wantu. Tidavore fuyo kanyamara kajagada mwenye. Ai. Ndipo jili masaka dawu inolazika davuta pi. Akadawi. Ai, chimene kuzali bano munikulupirire. Muntu ucha lero linene chilungamo. Saka dawina. Adarina mizama malaga amenda chituma chafereleza hapa. Ngati pausa. Umayeka mapeo. Ai neo, mwachiwana ntoku 4000 ndenkantu. 5000 nimuzirenga kwa jenji transport sobali. Are ngapa peo. Karundu kame. Ndiye. Ino maziwa Ara imani ga. Ya, tanga Akada mawula chilungamo mwana ngati nde zikada mwendera. Ndeba noba, kalambe jira kusungani. Inu mabanga kampeni za ka 5. Fulu. Mpaka kwa hanyezi kumakwembe. Okuti aifu ni mengi bali fortune emaenda bali boss. Ino. Ufika ndo wangwa. Mndu wangu akuri nitsike naendele nazari. Utsike umeenda mlazile tumeenda muchengo ende nazari. Mpaka numuza kwa. Mpaka uzo pora ana bafuru zako nugwa nayo yambule kutilia nifune niwenepo chau. Uenda yenda umekuja. Akuri yende pa fortune. Mtokolele. Oji tazo ntokoloji tazo. Twari nikuze niwaje awo moneka ngara nthabu ino. Chakwe ni wabwino lino chakwe. Yaya kulu. Kuratu simufune chilungamo mfoke mweni tsa DBB. Muntu unababyala nyungu. Ma, sabyala dzungu ayi, amabyala nyungu. Maniva? Dzungu so byala, ndabyala abo dzungu. Ujo tsamonjela dzungu kabyala dzungu numela numadali.